Lukurokni samo kaham jorao hamya jorao tongo EM Runel Debbarma. Hai hwnwino haino hai tini Sipai Parani khoroksa chakra Nandalal Debbarma langma chomani bono paithak nairwmung nairwgwi kha EM Robindra Debbarma, EM Runel Debbarma, tai TWF ni District President Sagorika Debbarma, Lephunga Block President Dipok Debbarma tai YTF ni President Prashanto Debbarma songrok. Thwijanai Nandalal Debbarmani kwthwini kiphil phaiphuru bo haino lamao khoroksa laikha chakra phiyaba bol rujui phai tongmani khairokma singcha nugwi bono chubachu yapharwi kabukha YTF ni President Prashanto Debbarma. Phainai salo bo bini nogo thangwi chubachu rwnai hinwi saka. Belai khe khairokma singcha khaiwi umor chakra sak simi se himwi manliya, bono bol twi tongmani nugwi khairokjak laimani mangpili nainai bai chini tini kokthumo. O belai kheno kha khamani, tamo hwnba tini chini borom gwnang 9:30 ni somoio Nandalal Debbarma Sipai Para Lembusorani bo tini bini bebak bini bwsa buma sandai masarokno yakarwi bo chini biswas bo chukha-o thangkha. Abono khobor khnaui ang tini o Sipai Para-o phai sokphaikha. Tai ani o logi tongo okrarok, bobo borok bo haino belai kheno chakra. Tini Nandalal Debbarma ani somporkhe kumui, bini kok jori sana thangkha hwnkhe 1977 theke 78 ni simi ang bo bai sini phailaimani aphuru. Karon a jorani simino bo nationalist movement no, bishes khe student life o TSF, aboni pore kormochari jokhon wngwi thangkha aphuru bo TUKS ni khub sokriyo khoroksa kormi. Hwnkhe a khetre jokhon bibinno somoyo bo nationalist, bo jehetu bo kunu somoyo phano, bo kunu somoyo phano bo mane jatiyo dol bai kunu somporko kwrwi, sob somoi no bo kaisa ancholik dolo bo somporko tongo. E khetre bono belai khe muitu mano, ebong bo chwngno kwbangma kunu phuru khe logi phaiwi, kunu phuru khe rang puisa bai chwngno bo khai chubakha. Hwnkhe a chubamani bagwi bono pokya, bini tangbaya bara samungno chwng tangnani bagwi chwngbo uansuklai tongo. Bo kwbangma retirement wngmani yagulo phano bo Tipra Mothano emung Bubagrano, bishes khe Bubagrano emon khe bo chubakha. Sai thangkha khe Wakhinagar, Burjung Nogoro, oro koyek jona boyosko tongo, retirement person rok, borok aswk, aswk, aswk khe borok khatikha, mane abo sanani kunu kok se kwrwi jagani. Aboni bagwi tini no salo bono belai kheno muitu mano. Tini chini Runel babu phaijak chini EM sir, hwnkhe bini phola Kaitorni thani yagra yago thangwi santi tongthung. Bini nukhungni bororok jeno kwchang kwchang khe tong manthung, abono ani tini diyai mukta. Family bo bini chwrai tai bini family se koijon tongo? Tabuk to bai tongo, bwsajla tongo, hwnkhe bwsajwk song tongbaio, busuk song rok tongo, tai attiyo sojon. Chwla, buma to tongkhomo? Buma tong, tong. Ao, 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 jai hok, kaham no, bini family no, ebong no khub tang klangjak kha. Emne bai bo retirement wngjak no, bo bo chakri khaijak ba, kaham khai no choli thangmani, Kaitor teibo borokno chubai tongthung ta. Hambai sir. Malaini do. Beng thana nai. Bol phalna de. Bol phalna da. Hini nwng ma haino nare hamjagwi nare. Nare, nare.